Hi everyone and welcome back. We're heading into the last episode of Manner of Death. On one hand, I am sad that it's ending. On the other hand, I want to know what happens. I hope Bon and Tan are okay by the end of this, and that the villainous four, as I'll call them, get their just deserves. I don't know how that will translate in the episode, but I think we'll hopefully at least get to see them arrested for what they did. Because I can't imagine a show like this will allow them to get away with it. I am going to miss the show. I have really enjoyed every single episode. And it's just a shame it's ending, but things come to an end. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Where are we? Okay. We're back here. When she killed him. Can't believe it. People believed her. I guess she's very convincing though, even though they knew what she was doing. So she's the one been killing them off so that she doesn't get found out. She is truly evil. He only cares about herself. Really? I knew it about the whole thing 10 years ago. I knew she felt something still. You don't let go like that. See, it's vengeance. You killed your own sister. Yeah, she is. No. You also gave Jane to those people. Do not put the blame all on him. No, you can't blame him. You killed your own sister. Don't try and manipulate the situation. Uh-oh, yeah, this is why she kills him, because he says this. You do not tell her that you have this type of information. No, you're definitely not the same. You are truly evil. Don't turn your back on her. Is she going to put air into his body? Oh no, that looked like there was actually substance in there. If that was air, that would have gone straight to his heart. I mean, she is really evil. And this is not just about her business. This was to get revenge. Yeah, Jane loved her, but she didn't love Jane back. You wouldn't do what you did to your own family. Fake tears. Fake tears. Well, I will say quickly, because I'll go back into it at the end. I find Rung the worst out of the four because of what she did to her sister. Those guys never acted that innocent, and we knew what they were like as it went along. She acted innocent as if she didn't know why, and then she wanted them to find out about her sister's murder. No. Well, look who it is. Two of the stooges. Yeah, but he's only suspected. You don't have any evidence. Yeah, there is. So you want to take him by gunpoint.
But you can't just kill him, because then you kill him, it will be very suspicious, and it definitely won't stop. It will get bigger and bigger. นี่คุณคิดว่าวิธีนี้มันจะเวิร์กจริงเหรอ Oh, what a YouTube plan, and you're not the best มันก็ at เป็นวิธีเดียวที่ทำได้ plans. นี่ครับ ถ้าเราไม่ต่อรองด้วยวิธีนี้ผมว่ามันก็ไม่มีทางอื่นแล้วอะถึงเราจะปล่อยคลิปไปแล้วลุงที่วาโดนจับเราก็ไม่รู้จะกลายเป็นผู้ร้ายหลบหนีหรอกนะครับ That's true, because they'll still be blamed for the inspector shoot him. นี่คือเหมือนฮันเซลกับเกรเทลกำลังหาทางสู้กับแม่มดลุงที่วาอยู่เลย This back to the fairy tales from the first episode. Nice little tie-in. But you defeated the witch, or Hansel and Gretel did. ผมไม่ยอมเป็นพี่น้องของคุณหรอก He wants to be your คุณจะเป็น husband. อะไร So close. Let's see what she has to say. Because she is evil. พร้อมจะทำข้อตกลงยังครับ พร้อมสิ พวกผมจะลบคลิปทันที ถ้าหากว่าพวกผมหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา แต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีนี่ ว่าพวกเธอจะลบจริงๆ หรือว่าไม่ได้ก๊อปปี้เอาไว้ She's right there. พวกผมก็ไม่มีอะไรการันตีนี่ครับ ว่าพวกคุณทุกคนน่ะจะเลิกยุ่งกับพวกผม Yep. งั้นเรามาเปลี่ยนข้อตกลงดีกว่า Uh-oh, this is where they talk about the brother being held. คลิปนั่นแลกกับชีวิตเสียปอ There we go, see? ปล่อยคลิปออกไปเลยไม่ต้องมาสนกูเฮีย Are these his henchmen or other henchmen? ถ้า Or ลอง these ตัดสินใจดู police? ก็แล้วกัน This is what I mean. So we're getting to this scene already? Uh-oh. See, she makes it worse because I feel like ผมว่าเราเอาคลิป she could get the others arrested too. They seem to be more afraid of ได้ผม Ron. กรอบคลิปนี้เก็บไว้ Even the judge แล้วเอามือถือไปแลกตัวพี่ is ชาย a bit กลับมาก่อนกัน suspicious of her. ถ้าทำแบบนั้นน่ะเราไม่มีโอกาสกลับมาอัพคลิปแล้วครับมันตั้งใจจะล่อเราไปฆ่าอยู่แล้วคุณก็รู้ Yeah, นี่ of ครับ course they are. งั้นตอนนี้เราก็เหลือแค่2 ทางนะ Release the evidence? Then she can't escape? ก็คือไม่ได้ปล่อยเลยแล้วชีวิตพี่ชายผมอะ Or why didn't you set it to be released at a certain time? YouTube. เฮ้ยผมไม่ยอมให้เคียร์เป็นอะไรไปหรอก Well, we knew that. As much as your brother's been an arsehole to you, you love him. ผมจะไปช่วยเฮียนี่คุณเพิ่งบอก I hope you don't just go in headfirst. I hope you have a พวกมันจะตั้งใจ plan. ล่อเราไปฆ่า ถ้าเราไม่ปล่อยคลิปตอนเนี้ยทั้งเจนทั้งปืนอะตายเปล่าเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่มีทางปล่อยให้เฮียตายหรอกครับ Well, technically, one of your brothers already did die. ผมไม่ให้คุณไปผมต้องไป นี่ผมห้ามอะไรคุณสักครั้งในชีวิตไม่ได้เลยใช่ไหม คุณเคยบอกผมไม่ใช่เหรอ That you wouldn't. ว่าอย่าตัวเองเข้าไปเสี่ยง Yeah. แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงทำเองครับ Oh, he won't. ถ้าผมขอให้คุณเชื่อใจผมสักครั้งหนึ่งอะคุณจะเชื่อใจผมไหมครับ I really hope there's some sort of plan that's already been planned out before ถ้าผมบอก this. ว่าผมไม่อะผมก็จะไปคนเดียว Why, are you gonna kiss him and then lock him up against the railings again? I didn't realize this scene or this part would happen at the beginning. I thought this would happen much further back. What the hell are you doing? I don't know if Thorn is the right person to help out.
He's not particularly quiet. She really thinks she's got everything sorted out. เฮีย As if that's the only copy you have. Come on, you both are intelligent men. เฮ้ยฟังอะไรวะ ไปดูสิ Okay, no, there's another scene where they're all being held with guns to them. เฮ้ย เช่นนี้นะครับ ไม่ได้คลิปแล้วผมขอตัวพี่ชายผมคืน Why? Yeah, they've been captured. Really? This is what I mean. You knew he was about. ผู้แทนครับ รบกวนลดปืนลงจากเจ้านายของผมด้วยครับ Oh, now they're brave. And technically, she's the one the most incriminated because there's actual evidence against her. Oh, and the two guys. The only one who's not been on that is the judge, because the other two are in a video as well. แล้วลงไป This is the scene I was talking about. ผมเตือนคุณแล้วไงผมขอโทษครับ Let's see what's gonna happen. I don't. Let's just see. He's praying. สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ช่วยพวกมึงไม่ได้ ยิงผมก่อน กูบอกให้ยิงกูก่อนไง I mean, he's being brave until the last moment. ลองครับอย่าไป See, they knew there had to be a plan. ตามพวกผมเลยยิง Knew it. Who is it though? นี่คุณวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ ผมไม่ยอมปล่อยคุณตายหรอกแต่นี่คุณให้ใครมาช่วยเรา Okay, is he about to be taken out? I hope he gets his ass kicked. There we go. Not as paralyzed as you thought. สารวัตร No. มึงรอดมาได้ยังไง ก็มึงยิงปืนห่วยไง Yeah, there you go, look. He told... this is so smart. I like how this is done. I had a feeling he wasn't paralyzed. I did suspect it was the inspector that we heard the gun shot from. ผมเสียใจด้วยนะครับ พวกเราทำเต็มที่แล้วครับ สารวัตร ถ้าถึงจะฟื้นนะครับ ก็เป็นอัมพาตครับ Oh, there's the smile. มึงหลอกกู Oh no, did he? ถ้าผู้หมวดฉลาดกว่านี้อีกนิดเราเลือกข้างให้ถูก ก็คงไม่ต้องลงเอยแบบนี้ I kind of want you to shoot him because he goes for his gun, so you can shoot him. Self-defense. Okay.
Wow, okay, I didn't expect him to shoot him that many times. Bye-bye. One down. There's still quite a few of them out there. Uh-oh. เฮ้ย ยกมือขึ้น ช้า Hit him again, because he'll get back up. หายไปกับพลาดเลยครับสารวัตร ๆ ครับ Yeah, now it's time to shoot. ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วครับ ไปไปเร็ว Yeah, don't be angry at him. He kind of needed him right now. Well, not even just him. Stop being sassy in general. Just for this episode. Oh, yeah, they don't have any weapons. ทำอะไรของพี่เนี่ย Shut up! มีคนมา เราจะเอายังไงกันดีอะพี่ Behind you. เวงเมื่อกี้พวกมึงสองคนทำอะไรกันอะ Hiding. Wait, she really ran off back to there? She really thinks she's got away with it. It's how you know she does not care, and she never cared about Jane. It's going to be uploaded online. The thing is, now they'll get rid of her because there's evidence on her, but there's also evidence on the congressman and the chief. The chief. Everyone now knows about her. Can't get away with it now, can you? And you said it happened to you, and you did it to your own sister. That was really กด smart. ลบคลิปปุ๊บ อัพโหลดปั๊บ นี่กูถามจริงเหอะมึงเคยแฮกคอมกูปะเนี่ย Yes. คอมอ้ายมีอะไรซ่อนไว้อ่ะ ผู้ชายเนาะร้อยทั้งร้อยก็ต้องมีความลับซ่อนไว้ ไม่ให้เมียรู้ในคอมกันทั้งนั้นแหละ Porn. Thing is, they don't care. She's gone. To them, she's not ค valuable งจะหนีไปได้ anymore. ไม่นานนะค She's รับ expendable. ป่าเนี้ยตำรวจน่าจะตั้งด่านไปทั่วหมดแล้ว ถึงเขาจะตั้งยังไงเขาจับไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนี่ครับก็เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยไอ้แทนกับหมอก็ไปตามจับเจ๊คนนั้นเองเลยก็ได้ Oh, I don't. แต่ถึงป่านนั้นเขาจะหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ Nope, there she is. She's disposable now. They don't care. สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจบัตรหน่อยครับ ค่ะ หนีไปไกลแค่ไหน ก็ไม่รอดครับ นี่ ผมไม่ได้แค่วางยาให้มือถือเครื่องนั้น อัพโหลดคลิปได้อย่างเดียวสักหน่อย Ah. เอ็งกินจังหวะ I wish we had had him in this a little bit more. Because he's obviously really helpful. เดินทางปลอดภัยครับแม่เลี้ยง ขอบคุณค่ะ You can't escape. เห็นไหมหนีไม่ได้แล้วอะ Don't worry. ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ They nodded to one another, so it's a bit more than just her getting away. ความถูกต้องแล้วเพื่อเจนกับปืนมันจะสูญเปล่าขนาดเรามีหลักฐานขนาดนี้แล้วอะจับพวกมันไม่ได้เลย
ยังไงตอนเนี้ยพวกเราก็มีข้อหาติดตัว ผมว่าเรามาคิดวิธีนี้กันเถอะครับ Yes, yeah, this is going to be pretty difficult. How? เดี๋ยวเลยเหรอเรียกทุกหน่วยเตรียมพร้อม He's so คุณจะบอก smart. นะว่า เราต้องข้ามมาฝั่งนู้นจริงๆเหรอคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ ถ้าพวกมันจับเราได้เนี่ย เราไม่รอดแน่นะคุณ มันจะมีแค่นั้นเหรอวะไอ้ ยังไงวะ โหยไอ้อย่างโง่ดิ Was there? ถ้าคุณเจนจิราคิดจะแฉ She would have had more evidence, and also didn't you have the มันไม่ video น่า of จะมีหลัก them ฐานแค่ touching ใน micro her? SD card นี่ผมว่าไอ้ลองนึกเลยว่าครูเจนจะสามารถเก็บข้อมูลแล้วก็หลักฐาน ไว้ที่ไหนได้อีกบ้าง The book? ข่าววะเฮ้ย Cloud source. I thought maybe in the book. ฉลาดนี่จำอีเมลครูเจนได้ไหม คุณดูเจนี่ครับเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลย ขี้ Ah. หลงขี้ลืม นี่ขนาดในหนังสือนิทานเนี่ย ยังมีพาสเวิร์ดอะไรก็ไม่รู้ ลองดูนะเอ๋ เจนจิรา Okay. The school? Ah. There they are. Why did anyone think of the cloud storage at Google? Wouldn't that have been pretty obvious? They could have got someone to actually hack in or just someone to get into her system. มาดูดิ หมอบอลรู้แทน ออกมามอบตัวซะ อย่าให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลัง ออกแรงอีกพังเข้าไปเลย Yeah, come on. Too late. Yeah. Time for you two to be taken down. Okay, so not all the police were in on it. Just some. Yeah, you can't escape. เรื่องอะไรกันเนี่ย What are you gonna do now? ผมขออนุญาตนะครับผู้การ จากการรวบรวมพยานและหลักฐานทั้งหมดของชุดสืบสวนพิเศษ ผมขออนุญาตจับกุมท่าน ในข้อหามีส่วนร่วมในการแสวงหาผลประโยชน์ในการค้าประเวณีและการซื้อบริการทางเพศในคดีค้ามนุษย์รวมถึงภาคผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารและกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน15 ปีครับ Those were children. Why ผ would ม you? ขออนุญาตนะครับ Oh. But has the congressman run away? Because they still have to get the judge. How do they get him? Aww. Hug, hug. After เหตุการณ์ในวันนั้น หลักฐานทั้งหมดในคลาวของเจน ก็แพร่กระจายไปไว Oh, okay. So just จนสุดท้ายก็กลายเป็นประเด็นดังระดับประเทศ
Okay, but what? Ah, สอ he สอสมชายที่ fled. รู้ตัวก่อนหนีออกนอกประเทศไปตามเส้นทางธรรมชาติ ส่วนสุรเดชและรุ่งทิวา คุณไม่มีหลักฐานว่าผมเกี่ยวข้องกับการตายของคุณเจน This is what I said. They don't have evidence against him. คุณไม่สามารถจะจับผมด้วยหลักฐานออนไลน์พวกนั้นได้หรอก Oh, you forgot about someone. โทษนะครับ Are they his dental records? ผมมีหมายสารมาขอลายพิมพ์ฟันของท่านครับ ท่านผู้พิพากษา Can't really escape now, can you? They need to at least get those dental impressions. I'm still really annoyed about the congressman being able to escape. Michael! No. Michael! พี่ลุงรู้ไหมครับว่าเจนรักพี่ลุงมากแค่ไหน She doesn't care. แต่พี่ลุงรู้ไหมว่าพาสเวิร์ดในคลาวด์ของเจนอะคืออะไร คือคำว่า my dear sis แล้วก็ตามด้วยวันเกิดของพี่ลุงนะครับ I เจน mean, รักพี่มากนะครับ so pure, just pure evil. Of course Jane loved her. She never thought the person she loved the most would be the one to hurt her. แกหาจะเจอได้ยังไง Not that difficult. มึงคิดว่ามึงจะหนีก็พ้นเหรอลูกที่ว่าฮะ แกจะทำอะไร กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูจะแก้แค้นให้น้องชายกู Yeah, he did say it. มึงจัดฉากเก่งนะใช่ไหมจัดฉากฆ่าน้องสาวกูมึงจัดฉากฆ่าน้องชายกู Is he gonna get her to confess so she gets อยากจะดู arrested? ซิว่าตอนนี้มึงจะจัดฉากเรื่องนี้ให้มันจบยังไง Get her to shoot herself? ไม่อ้า Make it look like suicide. ดูซิมันจะจบยังไง Okay. I mean, I knew this show was dark. So, yeah. But does that mean that Congressman สารวัตร will be a fugitive? Because วันนี้ไม่มีผล his ชันสูตร image นะ is ครับ out there, the video's out there. ผมแวะมาตรวจสุขภาพเลยครับ ก็เลยซื้อข้าวต้มมัดมาฝาก As a thank you, are these two gonna start liking one another? Maybe? คือจะกินเลยเหรอครับ กินผมไหมครับ เอาเลยครับ He was so happy to get that. วันนี้นะครับเราจะไปเรียนเรื่องฮอร์โมนกันนะครับ นี่ฮอร์โมน Well, he's very แล้วมีใครรู้ horny. ไหมครับ He has a lot of ฮอร์โมนเนี่ย hormones. ตัวไหนที่ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายครับ มีใครรู้ไหม growth hormone ครับ น่าจะเคยได้ยินแหละ น้ำเขียนนี่ยัง ตั้งใจเฮียนแล้ว เฮ้ย เพื่อนกูฟิตบ่เฮ้ย Mm. ก็ต้องฟิตแต่กะ ถ้าบักฟิตก็สอบไปติดหมอนี่ Oh wow, it's nice to know she wants to become a doctor. And she knows she has a future now.
Oh, is he waiting for him? เป็นไงบ้างเราวันนี้ ตั้งใจเรียนไหม โอ้ยเสียทรง That's ไม่ตั้งใจ fine. เหรอ ก็ตลอดแหละ ก็ช่วงนี้มันไม่ได้แล้วไง เดี๋ยวแพ้ไอ้น้ำมัน ไปกลับบ้าน ไป Oh, so they live together now. They're so cute. ส่วนชีวิตผมอะเหรอ Yes, your life. แทนคุณออกมาเถอะแทน ผมรู้ว่าคุณอยู่แถวนี้ And behind you. Don't you think it's the best idea to do that, Tam? หาผมเจอได้ไงครับเนี่ย ผมก็ตาม GPS มาไง You know, you forget your phone. ว่าคุณมาทำอะไรในป่าแบบเนี้ย ผมมาทำธุระครับ ไม่เนียน กล่องเนี่ยนะธุระ ผมมาทำธุระเฮียจริง อะไร ๆเดี๋ยววิ่งนะครับ คุณไป That is such ไปไหน a weird thing to tell your partner. Get ready to run knowing the dealings that his brother deals in. เฮ้ยโอ๊ยไปลูกคุณนั่นใครอะเร็ว Everyone's always in some sort of ski mask. ตรงนี้ครับ คุณนั่งก่อน น่าจะพ้นแล้วครับ นี่คุณกลับไปทำธุรกิจสีเทาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ ในกล่องนี้มีอะไร คือ คุณบอกผมมาดิ Just, let him ไม่ใช่ open ที่ผม it. คิดอะในนี้ไม่ใช่ของผิดกฎหมายใช่ไหมฮะ ผม เฮ้ยส่งกล่องนั่นมา No. อ๋อแกะกล่องกูบอกให้แกะ Poor Bun. ผมจำไม่ได้เลยว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ I have to say, this is really เมื่อไหร่ romantic. กันนะ ที่ผมรู้สึกวูบวาบอยู่ในอก I think they've done a great representation of their relationship. Considering Tan has liked Bun for a very long time. งั้นผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมแทนวีรพงศ์อินทร์ทองเวียนครับ ผมบรรณกิจทรงศักดินา ยินดีที่รู้จักนะครับ หมอบัน Oh yeah, we เมื่อไหร่ know. กันนะที่ผมเริ่มอมยิ้มก่อนนอนทุกคืน And I do like the use of flashbacks to represent what has happened throughout all the episodes and how their relationship นอน is built เตียง up. ด้วยกันก็ได้นะครับ Very smart of them to do that. เมื่อไหร่กันนะ ที่ผมเริ่มหยุดคิดเรื่องอนาคตไม่ได้ ผมเป็นคุณหมอ ผมไม่ต้องมีแฟนแล้วครับ Well, you could. He is your partner now. I also like how they just kind of naturally went into a relationship without สวยงามเพียงกว่าที่ needing ควร to จะ say เป็น we're two men. You know, no one brought that up. It was just a relationship. And the two actors do go all out for their kiss scenes. I have to give it to them. They're really ผม professional. จำไม่ได้จริงๆว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ถ้าผมจำได้แล้วว่ามันเริ่มขึ้นเพราะใคร ไม่ว่าคุณจะยอม หรือคุณจะไม่ยอม ผมไม่มีทางปล่อยให้คุณเจอเรื่องนี้คนเดียวหรอกครับ Yeah. ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าผมจะปกป้องคุณ Well, you protected one another if you think about it. But Tan was like a bodyguard. Their first selfie together. ถ่ายทำไมล่ะครับ Well, their first picture, like, together.
ปกติเห็นยิ้มเก๊กตลอด ถ้าถ่ายครั้งหน้าเนี่ย ผมคิดเงินแล้วนะคุณ อ๋อ รูปเดียวก็พอแล้วครับเติมเมม I have to say, a truly romantic way to propose to someone. I don't think we've seen it. We have probably seen it romantic like this from other shows. I'm just trying to think what. แต่งงานผมนะครับ He will. ได้ครับ What a way for their relationship to end, considering how it started, all the darkness of this. They ended the show on a really happy, light note. So a complete contrast to what most of the show has been about. I think this is the first time he smiled at the inspector. Hopefully everyone gets their happy endings, whatever it is. Such a beautiful shot. นี่ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าวิววันนี้มันสวยได้ขนาดเนี้ย I'm extremely afraid of heights, so this wouldn't be a fun thing for me to film. ปกติผมขึ้นมาทุกรอบมันก็เศร้าๆอะครับ Well, hopefully you don't feel sadness anymore. You're married. And hopefully happy. แต่ผมว่าที่มันสวยขนาดเนี้ยเพราะว่ารอบนี้คุณขึ้นมาด้วย Yeah. Lines like that can seem cheesy, but for some reason it ผมไม่ชิน works เลยครับ for these characters. คุณมาหวานใส่ผมแบบเนี้ย Yeah, he's not usually that romantic towards him. เขินนะเนี่ยทำตัวให้ชินได้แล้วมั้งครับ ครับ Yeah, they have eternity now. Well, not eternity. ขอบคุณนะครับ ที่มาเวียงผาหมอกขอบคุณนะครับ ที่อยู่กับผม Well, there was never going to be anyone else. Both of you captured one another's attention straight away. And there's their rings. ไว้พาผมขึ้นมาที่นี่อีกบ่อยๆสิครับ ได้สิครับปลอดไปเลยนะ And this is the beginning of their future. And it's one of these shows that doesn't need a season 2. So it works out perfectly for them in the show. And they get their happy ending. Which is one another. ฉันต้องปิดบังความรู้สึกไม่อาจให้เธอ And there you have it. That was Manner of Death. This was episode 14, the final episode. Now, I was curious how they were going to get the villainous 4. I am sad that the congressman got away. So does that mean he would be a fugitive now and that the police will always be looking for him? Or will that leave up a possibility if they ever wanted to do a season 2, he would be the main villain and want revenge? Not sure, but it does give you a sense of reality that one of them escaped. Because, you know, people in power, someone can always get away. And it seems like he was the one to get away. I don't know, I'm still a bit disappointed in it, but I understand why. And then shocked in element that Rung's apparent suicide
as we found out, was being made a gun to be put to her head and her pulled the trigger, so that when they check on her body and they find it, they can't accuse Paul of doing that. That was quite dark. I didn't expect that at all to happen to her. I expected her to be found and brought back by the police and maybe face trial and get the main blame. I'm glad that Nam came forward and that they can get the judge on his dental records, an impression of his teeth. His fault for being a biter. He knew he couldn't escape at that moment, and we know the police chief couldn't escape because there's evidence. So there's literal evidence, and she died as well. So he would be a suspect or an accomplice in that. I'm glad at least 3 of the 4 face some sort of karma, but we'll see what happens. Well, we won't see, but I hope the congressman gets found and brought back. Then we do have Tat and Sorn being really sweet and living together, and their little romance that they have, because it's obvious that they have a romance. Nam wants to be a doctor. I'm really happy about that. That maybe how they saved her life and all of that, and what drugs can do to you has made her realize that she wants to help people. What else? Oh, okay, so we'll go back to the beginning. I didn't expect the whole incident where the shootout happened. I thought that was going to be right near the end or in the middle, but I guess they wanted to get that out of the way to then create the story of the evidence and how they get all of them arrested. I had a feeling the inspector wasn't paralyzed, because that would benefit the story and just what goes on. He might have a potential romance. We didn't see it, but, you know, they gave you a little open ending for him. But I'm happy that he survived. But when he shot that colleague of his, was it 6 or 7 times? It's a good thing that, you know, he was an accomplice, because that would be considered excessive. But it was also anger, revenge, hurt. You know, he liked that guy, and that guy was a psycho. And, well, I guess he was the first one to go as well. Well, technically it was the other guy who got shot in the last episode, but in this episode. So we know at least 2 of them died. I should probably, yeah. I knew that Tan wasn't up to something suspicious because of everything they've gone through. Why would he do that to Bun? And he knows Bun will follow him because he's tracked his phone. So that little marriage proposal was really, really sweet. And also, I don't think we've ever seen it done like that. I mean, we do see them do sweet moments with, you know, balloons and memories, but I don't think they've done it like that to make it seem like they're doing something suspicious and underhanded to then have people chase them with guns in balaclavas. I don't think we've ever had that. But it fits the show and it fits the romance, and I'm really happy they got their happy ending. And it didn't end with one of them dying to save the other. But that was a wrap-up of the story. And yeah, I was not bored for one moment through this at all. In fact, I've really enjoyed every single episode, and I liked when they brought it back to how Pooh died, and we saw how she killed him and her reactions, Rung's reactions to that. I don't know how she got away with it for so long though. I feel like the police should have been, I mean, we know some of them were crooks and corrupt, but others weren't, and I'm surprised there wasn't more going on with that, because she wasn't the best at hiding stuff. But I'm glad it got found out and her business has been ruined, and it shows her for the person she truly is. I always knew once they brought up the issue about Pooh having dated her 10 years previous, I knew there was no way she was going to be happy with her sister dating the guy that she obviously was very attracted to and had stronger feelings for. And you saw what she did. She killed her own sister, and I don't think for 1 second she cared that she killed her. Let's not forget, she tried to blame Pooh for what happened to her sister, but she saw that the judge liked her. She made sure it happened, and it was vengeance. It was to get back at Pooh for leaving her, but you used your own sister and you didn't even care, and then you have the nerve to have previously said they did it to you. So you know how it feels. Why would you put your sister through that?
And you can keep saying this about power, but it's more than power for her. She was just petty. And she did not care that she killed her sister. None of those tears, I believed, were real. She carried on with what she was doing. She wanted to kill more people to hide the evidence. And this is the problem. You start to try and kill more people, and that net gets wider and wider because more people start to find out. Because how do you cover all of these deaths up? And finding out the password. You know, her sister Jane loved her sister, and you did that. I've said this before. To me, Ron was the most, or the more evil out of the four, because with these men, they were disgusting, they were vile. But we knew that. You know, when we saw it, there was no redeeming qualities to them really. But when they were on screen, whereas with Ron, they tried to make her seem so friendly and lovely, and that she loved her sister. And not just that, it was her sister. That's why I found it more evil. You did that to your own flesh and blood with not an ounce of thought about it. You just did it. And she didn't care. There was loads of smokes from her, loads of smiles. And that's why I think she's truly the worst out of all of them. Because she was also supplying these girls. So she was like that madam at the brothel who has that power over these girls. And she didn't care who she hurt or who she killed, as long as it benefited her. And really and truly, the trafficking was, yes, it was to shut Jane up, but for Ron, I don't think that was the main issue. It was to get back at her, to Jane and Pood. I don't know, I'm really sad it's ended though. But I can't say that I won't go back and watch this, because I definitely will. I want to pick up on the little Easter eggs that they will leave in throughout the episode. Do you know those things where you look back and you go, oh, I should have noticed this, and I noticed that. But at least Bon and Tan are married. Thank you for watching. I hope you enjoyed Manor of Death, and I will be back soon with another reaction.